aujourd'hui, on va faire une séance sur Eden, qui est un cheval de 9 ans, c'est ça? Oui. Voilà. Dans les choses qu'on demande en tant qu'ostéopathe, déjà on va toujours vérifier l'état de santé général du cheval, pour qu'il soit toujours bien, qu'il soit, on va dire, en bonne forme, qu'il n'y ait pas de blessure, bien sûr. Et puis on demande toujours l'avis du propriétaire pour déjà s'il y a des soins en ce moment, par exemple s'il est sous traitement au niveau des médicaments, s'il est bien à jour des vaccins, des vermifuges, les antécédents médicaux, c'est aussi très important. Et puis bien sûr l'âge de l'animal, le sexe et puis la discipline, c'est-à-dire s'il a une activité ou pas du tout. Donc la première chose que je vais faire, c'est que je vais regarder tout le corps, donc on appelle ça la palpation, donc ça va me permettre de prendre l'information au niveau physique, c'est-à-dire s'il y a des zones chaudes, des zones froides, de pouvoir un petit peu analyser justement qu'il n'y ait pas de blessure et pas de douleur. Et c'est ensuite qu'on attaque effectivement toute la partie manipulation.